primer tangin bul ka ron chan le a primer man hi lakmi thau kha ani a chuanin foundation ai hana hi L'Oreal Infallible 24 hours le Jafra karon mix na ka mix na chan hi chu L'Oreal hi ka do ai na shade hi alo light deba online changa ka cha anya ka bun ne ne nil cha la ba chu ban chan Jafra hi tle mina dark deba ka mix sa ti khan ka mix khanin ka do ang shade karon chua ka L'Oreal hi thlasik lai han tunang si dun han man thaya mai ti ro lem lawa man hian ma se Jafra khachu ni puilaya man chi anya tunanga chuan mai ti rawa ana lem lawa ma se so yang khan L'Oreal chu man thai ni chuanin sponge khamanga sponge hi hu deuh hleka nei ruala ol sama sponge hu deuh hlek khanin ma se ti hu tuk lo turania hu tuk chuanin sponge khain foundation kha akai cheu thaya kan me kha chuan chuanin hul tuk a chhatwang la chuanin concealer a hianin elegar karon manga hei po hi thlasik lai na man thaya mai ti ro lem lawa ashron man hi light ivory ning sha chuanin concealer hi ama sign mong khan ka mit noya ta khan ka tingai lawa ka dark circle ka ngalu tok lo bok nen ka concealer hi cheng emema mangna sati ka ni lawa ai phi avar hluk du ka tam bit mai bel te hi powder ne na han se le per chuan noi tam lu tuk hi ke chuanin ka ti dan phung ani lem lo ma sengin kan nei be thau chin ani noi chu chuanin concealer brush in kami ka concealer man tau ka kuta kala chua ka telang chia lawa ka ko hnungma kala chua kha tikhanin ka maya mai bol light te khata ang fel lo light te le ve ne wang kha brush khianin ka noya ka cover le ani chuanin powder han NYX Cosmetics thau ha ka mang le am tikhanin ka concealer noite khata hau kha ka foundation te kha ka set ani kami powder hi ka set angin hemi powder hi ka soi to ang khan ni puya chuan o ka ti tha che ka chuanin awak acha vak lem lo manatan chuanin ai bu hi ama khami liner tau kha ka mang le hei hi ka to thau amor shem ka to ang chi thau kha nya ma se bol mu din ka sam lawa ke chu lemin around dewa more khan karon te rang de ta ka bun re lo nan around de la ka khate around ka tona shape sem nan pok manga chuan nan pok manga bo ani ole lam chau karon te lang ani tun chuma chuan hei elegar thaunya hei a shade thaka sha cha law ne kina ma katar lang le thonga khami kha kontunan kamanga ni ka kota kala chwa ka koknang lama chuan brush khianin kanoi ani kanoi de khang go contour ani kanar khe tunchuma ka makeup hi kamit hi tle ma enge smoky eye soft smoky eye kan ti kha khami ani awang khanin tlemin kam narter hi ka contour be deuh hleka tuna chuan ka bianki te pokron contour dona tun hanin ka du thu sam cha lawa khami color kha eng de mama ta eng de mama te me ang ka du thu sam la chuan chuanin khami bok kha eyeshadow bok kha ka mang le ni oriflame kha chuanin ka bianki hi te khianin ka bianki te kha aron lan zual deuh tlek nan khanin eyeshadow khan ko contour be le bokani ka kut mem dikhan lema bianki ron lang video le kha ton chuma chuanin ka du wang ani eyeshadow hian Makeup Revolution kamanga ki anya khimi ki
masabara karon mangdo na apel de ule kanya color ki continue leang kimi ki masabar adota beige de adota light brown tile brown so chamla to atopa khan black anya tikhanim ka blend le don kimi brush khan ki fluffy brush anya eyeshadow hoi nan chuan anwan bi ni blend te an kami tunglam pangkila kan hoi le chuanin next color hati khan ka kut nung nama ka tifaya next color hang ka kal le ni ma ka soyang thau khan ka video masa blend chatang eyeshadow kan hoi taka kan hoi na sat phai chuanin blend chatang ya kan blend chat lo chuanin inde anai lo inde amoy lo ali chuan ki pathum na color khanya lem ke kan ron tar lang le nga fya lo ko soi kha pathum na chang khan chuan adot ki last na ki black anya he brush te zo fluffy brush te zo ka mangta khan blend ta cha ka blend ani le lama po chu tang thamim blend chat kha pe mo kati chun kha in dry ve chom blend chat ga blend chat ajirin amoi na mo lo chan fluffy brush lan zo khan ka blend na chan ti khan aisha blending brush lan zo kin ti khan ka blend le bokani blend re ngai khop nei na tu chan blend chat ngai khop nei chanin he comment to thawai studio gel liner Maybelline khanam masa khanin liner brush kamang ka tham lo ka ta akati angle brush khan ani reng ma se tuna han liner brush ha khongi omna ka shalawa ka song mu zawlawa chuban chanin angle brush karan manga mana har ka tira khop mai ka angle brush me thun hi acha box hi lawa me chama ye man mo chanin white thak angle brush man hi chu ke ma chuan color bar nya hi kata chapnan kamanga masengin he color he liner hi afia do law ka te karin ain chuban chanin karin ang he hu ne law afia over lawa chuban chan liquid liner ha ka dole de zo kani liquid liner in ka to chaple de ani afia zo ka te atlom de zo box ya liquid liner to na ka man han to chapnan chan ka do de zo chan eyeshadow brush te in kamit maya khatang ka noi hau kha kamit mai lampang hanin ka noi vele ani kilama ka soyang khan ka soy lawa tir khan jina ka noi lai khan soft smoky eye ani wang khanin gel liner ka noi khan kamit kha ka ti sei de ule kan ka win ke ki wang khan sei ve de ule ning hay hanin atilang sexy de ule kin atilang lian du de ubokani chanin ka kamit mete ha ka chapter le akhini khian ka ti pheu de ule ka kamit ka cher khan ti phir han ko ta han hoi me han khoi me hi ulama se ki jang khanin de ro makeup ati chidu la ka makeup sa chanin ka mit mulem man hi back to 1 3 thau khani lo ne chanin ka glue man kha ka soi lawa ni ka soi me to ka theng kalau tar lang tong a noi lama ka glue man kha glue cha man ngai lu tok mi mit lu lem kan wa chuan he atlak me lo nan thilak la chuanin mascara kha ka mang le angai thau kha Maybelline thau kha blusher a hianin khi okimi khi karon tar langa athala ki ania hei brush mangin ka ron hai ni ka kotel lavin
chuanin lipstick a hian hei hi Nykaa ania lip cryon nia hei hi a last long du tan chuan a shade hi next level nude ania hei te hi hmana nuama a met te khan hmui ti ro chawng lova a last long lo boka a tha ve lo tak ani chuanin kha ania ka makeup chu mascara kha hnoi lama ka lo hnoi thei ngin le peka hnoi lama ka hnoi non le a khi Oriflame ania hnoi hianin ming hi atilianin ainge tilang altu zal ni thei ngin lo tha kha ni pe ka makeup chu